Huria na hinaholongan ni Tuhata, songon parbisar ni mataniari na manodangi portibion, songon ima bisar barita nauli na pabotoho tu portibion, nunga talu sorop ni hamatean. Ay masama na sodung sia tu pikiran ni jolma, nunga hehe Kristus yan namate, natuk manorusi sahat tu suhi-suhi ni rohani jolma naong badate. Di bagasan las ni roha si songoni, hupasahat hami ma, selamat Paskah ma di hamu saluhutna. Selamat Paskah Paskah, ima barita nauli na pasuang pakirimota. Songon obun na mamorno hitano na hasang, songon ima haheheo ni Jesus, mamornohi stano rohata na uasan diaka na tahirim. Dang tartiop tanomani Jesus, nungarap ibana dohot hita, majo guarta, jala pasuang roha naung sanga madate, dohot pakilalaan na tarhatos. Tahalason ma, hamonangan ni Jesus parholongi, na pasuang oluta tu hajong-jongata, songon aka naniasyan na. Alamangolu do Jesus, dang bemabiar hita majalahi ari na nengro. Alataboto sitong do pada ni Tuhani tuhita. Tasoba maibana di bagasatodi dohot hasitongan. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ito di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Una ko mabiar, au do bonana dohot ujung na. Na mangolu do, jala naung mate do au na jolo, jala idama, au do na mangolu rodi saleleng ni leleng na. Jala diau do anak kicu ni banua toru, dohot hamatean. Haleluya.
yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean merhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni hahaheon mi. Dang pola bewa biar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruasmu do hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhangoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Maredehita. Tatangihon ma patik ni debata di pesta parjolo parningotan ari haheheo ni Tuhan Yesus. Ima natar surat di Kolose 3 ayat 1 ro di ayat 2. Asa molo naungrap hamu di pahehe dohot Kristus, jalahi hamu ma akan digijang. Ai disido Kristus, hudul disiamu ni debata. Akan digijangi ma parrohao kamu, unang maaka na ditanoon. Atong rap magidogogo mahita, siya Tuhan debata, lau mangulahon patiknay. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon haubar tu patikmi. Amen. Maredehita. Amen.
tima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalosian nami nagodangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Songonod do hata ni Jehovah. Una ko mabiar, ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujo guarmu, au na punaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Refleksi, majalahi ari hana nanengro rapon Yesus nong manaluhon hamatean. 2 Korintus 5 ayat 17. Huria na hinaholongan itu hata, jot-jot do mabiar hita mangadopi ari nanengro. Mulotaida haen ningoluta naung marigat ala ni sidabuan na sosadia. Alamar sirang salilingna siya natahoholongi, manang sita-sita na sora tulus. Hiranang tutup do si hirimon tu ari nanengro, songon hinabor na tertutup. Alai dipaingot do hita di paskaon, iya tu hatai partonun na soolo mga bolokon bonang naung gotap. Di parasyang ibana doro hata naung magopi, jala di paune doi asa tarpatupa ibana na ibaru di ngoluta. Ale Tuhan, Pasahat kami mahasiswa kami, tujuan ayo, tugas kami, Paula Moses, Pakirimunan, ng salito, asa kami dulu yang baru. Lau majalahi ari nanengro, ikorade do hita mameakon boban na pasorat hita mangalaka. Ima akan natae di ari nasalpu. Ejo-jo do hita sudat mangalaka tujolo. Ala saita homol dope napaet di ari nanau salpu. Isara, hosom, hasalaan, manang panaul solion ni diri nang manggopang di rohata. Hata nitu hata mandok nunga salpu pangalaho na robi. Haheheo ni Kristus ima tada. Paboa nunga rumar hinabor ni pangalaho na robi. Unang say lului be si hirimonmu tusi. Ale Tuhan Yesus, sa dayon, tinggal kami at tanganmu, baka surat kami, gabi sumat bilok, ay ari nanengro. dihaposi rohanami do, nunga salpu pangalahan daroi, rapon ho kami, Mangayay ari nanengro. Di na mangyahi ari nanengro hita rapon Tuhani, ikon ubaw tado akabako na sodenggan. Di tahun 2026 nagok hamaolon dohot parsiaduon na say mga hutu diri, di jauh do hita gabe jolma na ibaru na mabuan hadamahon. Dadabe makasiani diri sadiri. Alai mangulu di bagasan roha na marpanariho tudongata narap merlojong dohita mangyahi ari nanengro. Masa depan na denggan dada marojahan tuguk gu niha morauta. Alai sadia godang maholong ni Tuhani natapapatar tunahumaliang. Songon akan naung pinabaru ni Tuhani hita. Baru rohanami ay Tuhan, asalun ng dirajari roha diri kami, saybay magalupa kami, patakahon asa doho ka asing upang paglimon marite. Tuganup keluarga na marukil ala ni aka parsiaduon ni parngoluon. Haheheo ni Jesus yan namate ima papos rohata. Melohamate ape nunga ditaluhon ibana. Datung so tarurupan na hita mangadopi aka na manosa ngoluta. Pangajarion hapor siyaw na dumenggan tuay anakon ima
Molo dipatuduhon na torasna tu ianakonna, aha penamasa, rope hamaolon dang busisaon. Alay manotong do nasida mga sahot Tuhani. Salpu mga pangalahon na robi, holso busisaon biar. Alay Tuhan Yesus, molo marupulahan arang luar siap hari, dohot masa depani anak-anak, paingot mahami, pabulol, masa depan kami, upasahan, rohana mitiho, nong Amin. Barede mahita. Tatangihon ma hatani debata, turpuk epistel di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus. Ima na tarsurat di buku Hosea onom, mamuka ayat sadaro di ayat onom. Saja hama marsikat sorin. Beta hita, asamulag hita tu Jehovah. Enunga ibana mangaribahi, laos ibana pamalupita. Nunga ibana mamugangi, laos ibana manaori hita. Sai manada mahita, sai ringgas mahita mangeahi parbinotoa di Jehovah. Tudoson buhasiang ari do sitong ni habibisarna. Jalasai narodo ibana songon udan tuhita. Songon udan nene nama mornohi tanoi. Dibaheni hubarbar nasida marhite-hite aka panurirang. Hubunu nasida marhite-hite hata aka nasian pamangaku. Gabe bisar aka uhupu songon panodang. Ima sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marede hita.
dakon ma haporsiaw tay. Songon na hinati dakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibiot. Rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo na so hatudosan. Na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Iman na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabea sa todi porbadia. Adorang sohawan. Ido tuhata na tumaon na bernit. Di panghuhuman ni Silatus. Na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tuban watoru dung ditanom. Na mula mangolu di hari patuluhon. Na manaik ke surgo. Lau hudul tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogut hutanoon. Manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea ditodi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopani hala Kristen akan abadia. Doho dihasesani dosa. Doho dihatai nama dok. Mulak mangolu sogot daging ni hala naung mate. Doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian korina Selasa. Di Bagasan Saminggon. Selamat Paskah Madihita saluhutna. Ti
Titik kuria manang warta jemaat Minggu Pasca pertama 5 April 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Pinuji madebata ama ni Tuhata Yesus Kristus, naong manubuok kita padua halihon, sian godang ni asi ni rohana, marhite-hite haheheon ni Yesus Kristus, sian akka namate, asa marpakirimon na mangolu hita. Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang karena rahmat-Nya yang besar telah melahirkan kita kembali oleh kebangkitan Yesus Kristus dari antara orang mati kepada suatu hidup yang penuh pengharapan. 1 Petrus 1 ayat 3. Nama ragam. Sada. Pakkobasion Pasca 2026. Sada titik sada. Sadarion ima pesta Pasca Parjolo manang parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Sada titik dua, marsogot ari Senin tanggal 6 April 2026, ima pesta Pasca Paduahon. Marminggu dohita masuk pukul 10.30 manang botari. Jala laos disadari ima pucak parheheon paropuan huria. 2. Padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 12 April 2026 naroon di Parmingguon pukul sia 30 di Sakapi huriatado patupahon padidion nabadia tu akka poso-poso yanakon ni huriatta. Domutusi sinunggul homatusude natoras ni akka danak nanaing majalo padidion nabadiai asaro madohoti perguruan ni natoras ima di ari Rabu dohot Jumat tanggal 8 dohot tanggal 10 April 2026 pukul 10 manang botari. Maringanan di ruang aula. Hobartusi taingot bema 2 titik sada. Natoras ni danak nanaing terdidi ima na langsung ro mendaftarhon manang pasuraton goar ni danaki. Laos madohoti perguruan ditiki naong ditotuhon ima ari Rabu dohot ari Jumat. 2.2 si paradeon huhut si pasahaton tu sekretaris huria 2.2 sada surat pengantar sian situa wek. 2.2 fotokopi akte lahir manang surat lahir sada lebar. 2.2 buku ripe manang kartu ruas. 2.3 nama nopang manang naro sian huria na asing asa dibuat ma surat keterangan sian huria harorwanna na ditandatangani uluan ni huria tabbani fotokopi akte lahir manang surat lahir sada lebar. 3
apresiasi ruas nama rumur 70 tahun. Di minggu sadarion, di parmingguon, pukul sia 30 wib, saunarion, duk sipul tikting, patu paon ni huriat tado, pasahat ulos hatuau turuas, nama rumur 70 tahun, manang lobi. Ima, nama ulang tahun siat tanggal 2 Maret, sahat ro di tanggal 5 April. 4. Pelea bulanan keluarga. Amplop pelean bulanan keluarga tu bulan April 2026 nung ngaradebe di kotak na di teras ni gereja tahun. Ta buat bema jala papungot tama di hari Minggu tanggal 12 April 2026 naroon. Marsanga madebata marhite pelean nata pasaha tu huriana. 5. Titing merbagas 5 titik sada. Titing 2 naing majalo pasu-pasu marbagas ma Dokter Mission Pasaribu anak ni Amang Padita Sarip Amsal Pasaribu STH tubuh ni Inang Rosma Boru Pangaribuan Sian Huta Komplek Gereja HKBP Cijantung, Wik 2 Cijantung 2, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana, Francisca Helena Skibel, Pangaribuan MA. Boruni Amang Tilo Bruno Skibel, tubuh ni Inang Petra Kawer Skibel Sian Huta, Jalan Tukat Anyar Sada, nomor Sadaha, Sanurkau, Denpasar Selatan, Kota Denpasar Bali, Huria HKBP Denpasar Bali. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 sada April 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. 5.2 titik perjolo naing majalo pasu-pasu marbagas ma Martin Niko Putra Marpaung ruas Naposo HKBP Cijantung anak ni Amang Padapotan Marpaung Nahinan tubuh ni Inang Sukartini Maria Boru Pajaitan Sian Huta Kapung Cipayung RT 003 RW 004 nomor 96 UIK 15 Ciracas 2. Dohot Orwana Rida Septiani Purba Boruni Amang Rapolo Purba Tubuni Inang Nurhayati Boru Sirait Sian Huta Cisalak Pasar RT 004 007 nomor 10 Sia Cimanggis Depok Huria HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Pasar Rebo. Onom ruas Namoding Nunga Jumolo Maruju Ngolu Sian Tonga-Tongata Noel Halomoan Marpaung umur 21 tahun anak ni Amang Binahar Marpaung tubuh ni Inang Yelita Roselin Boru Gultung nadi hari Rabu tanggal 1 April 2026 alamat Jalan Melati Opat nomor 87 RT 014 RW 00 Sada Kelurahan Cijantung Wek Walu Kapung Asam. Tibuma tarapul keluarga na di bagasan habot ni rohai. Huhut di pargugui tuhata di bata. 7.
Ucapan terima kasih marhite tiktingon Huria Pasahaton Mauliate tu seksi Paropuan Huria Manang SPH. Naung Pasahaton satu set bunga altar di Parmingguota Sadarion. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan nasaminggon. Aka titing na asing boy ma tajaha di lembara titing na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu di bata mahita di sude panggulmiton ni ngoluta. Sonari sahat mahita tu acara pasahat ulos hatuaon turuas ni Huria naong gonop marumur 70 tahun manang lobi. Ditiki hujah hami guarna sida radema ro tujolo mangadop langgatan manang mangadop altar. Laos marhiteon pinangidoma tu dewan diakonia laho menentukan nasida. Sada Amang JJ Pardede Opung Paula Doli marumur 70 tahun wek 2. Dua, Inang R. Boru Sitorus, Nyonya Tesinambela, marumur 70 tahun, wek tolu. Tolu Amang R. Aritonang Opu Helsa Doli marumur 70 tahun wek 12. Opat Inang RM Boru Siahaan Nyonya Apardede Opu Nisiduma marumur 72 tahun wek 12. Lima Inang Dame Manginar Boru Siaturi marumur 70 tahun wek 14. Doli, Bolu, Harapang Tahu, Kau Kijang, Bagas Sebelanon. Ani pada sampah ini, wakil kita saudara, pasal Tokosio Indonesia. Diana Guru, Inang R. Boru Sitorus, Nyonya Tesinambela. Pas kegiatan modern bersama di ulang tahun Pak 70 tahun. Kalau golok pada dua Maulana.
Inang RM Perusahaan Nyonya Arati. Pasarnya kamu sekolah sejauh 2 tahun kami 2 tahun. Lalu boleh berjalan. Akan ada tuata nama ulang tahun di Pulau Kijang di Batasan Sabgaron nama Jalo Pulau Satuau orangnya kemana sudah bertong kencang umurna dan pas kita pe nasa beliau saya tidak kembali maka itu orang manikan Haus tapapunguma peliata sada A dohot sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hata di Minggu Pesta Parjolo, parningotan ari haheyon Tuhan Yesus sadarion, hatani dibata namanggo hilas niro hata mabohali hita, dienet sian suratnya Apostol Paulus na Parjolo tu huria Korin, di bidu 15 ayat sada saharodi ayat 10 sada. Hujahama hatani dibata songonon ma didok. Alai naing ma pabotonoku tuhamu akadongan, balita nauli nahu balita hot tuhamu, naji nalomuna naonggabe hajongjongamuna. Lausido parhitiamuna gabe malua, namun ditiop pamu hata nabi narita hot tuhamu, ia naso sadok magopo hamu porsea. Aisian mulana hupasahat tuhamu nahu jaloon odok, naung mate do Kristus alani dosata, hobartu natar surati. Nong tertanom do hita ibana, gabe dipahehe di ari patuluhon, hobartu natar surati. Jadi dipataridahod do dirina tu si Kepas, dungi tu na 12. Dungi dipataridahod dirina sahali tu lobi 500 dongan. Na tumorob sian akai mangulu dope debado naong modding. Dungi dipataridahod dirina tu si Jakobus, dungi tu aka aposteli sudena. Alai dipudini saluhut nai dipataridahod do ibana nang tuau, natardok tubu di nasotikina. Ayau do nau mepmet sian aka apostel, nasotamado au nian guaron apostel, anang hulele hurian di debata. Alai nadiau nuaing sian asini rohani debata do, ubahen nadapot. Jaladang na magopo asini rohana na tuawi, ai gumodang do na hulahon sian nasida saluhutna. Alai dada au tahe, asini roha ni dibata na tuau ido. Katong manang au pe manang nasida songonido parjamiton nami, jala songonido gabe porsea hamu, ido sahabni turpuki. Parjolo sahali sian hami akapadita nama kobasi di huriata di hakabi jantungon, rab dohot keluarga, pasahato di las dirohata sedarion, ucapan manang tabe selamat Paskah. Selamat Paskah madita salutna. Selamat Paskah. Molo sahat kita di pesta Paskah songonon, tutu las niroha ulupolop ido manggohi rohata, hatuaon ido mangingani hita. Alai las neng pasunggul hono na hita ka manginang dia ma hatuaon natimibo di ngulutaon songon aka na porsia di Kristus. Mana kebahagiaan yang paling tinggi sebagai orang-orang yang sudah percaya kepada Kristus. Hai paso na manoktong do, hagogok ni aka sinamo di ngoluta nasohea hurangan, hananakok ni aka pangkat do jabatan, manang dangduk kea hita mangadupi aka parukilan, ido las niroha natimibo di bagasan ngulutaon. Ala torob do halak Kristen saat rodi tikion, gabe ido gumodang suhat-suhat nilas niroha di ibana di nagabe halak na porsia di Kristus. Alai mari te pesta Paskah sadarion dangi na tumibo. Bukan itu yang paling tinggi dan paling sempurna,
menjadi sukacita orang percaya kepada Kristus. Ale songon ay dokon ni dita nomor 96 ayat tulido gok nilas ni rohata. Molo marpesta hita sedarion mamestahon ari haheheon itu hata Yesus Kristus. Dia mai marlas roha bema hita ala hehe Yesusi ai malua sudah hita sian hamaguani. Ala itu talokon nakin mangit dihoni. Haleluya, haleluya, nunga hehe Yesusi. Sukacita orang Kristen yang paling sempurna adalah ketika dia sudah percaya kepada Kristus dan Kristus sudah bangkit dari kematian, maka dia sudah bebas dari maut. Bukan persoalan dia tidak pernah menderita di dunia ini, bukan persoalan dia tidak pernah sakit, bukan persoalan dia tidak pernah mengalami kekurangan, bukan persoalan dia berkecukupan, tapi dia sudah diselamatkan, dibebaskan dari maut itu. Itulah snirohata nasumali. Itulah sukacita orang Kristen yang paling tinggi dan paling besar. Ala nunga malua hitasian hamatian. Dan aka suhat-suhat ni portibion. Ala nido molo marpesta pasca hita sedarion marulupolo pita marlasiroha hita mamuji-muji hita na taingot ima dang be tuhamatian ujung ningoluku. Dang be tuhamagoan ujung ningoluku. Dang banua toru be ujung ningoluku. Alai hanguluan na saling liling na nama ujung ningolu nyaka na porosia di Kristus Yesus. Amin. Amin. Jadi manang cikop ngoluna di pardagi ngol di tanoon, manang say humurang pehilala, manang sikop nang hahipasonna, manang say godang aka persahito diadopi, alai songon nang porsia di Kristus ibana. Dia sama akan menerima kehidupan karena Kristus sudah mengalahkan maut dan kematian. Alanido di minggu pesta Paskah Sadarion, laos di enet huriata sian surat ni Apostol Paulus tu halak Korin di hati hai laho manoktong mabo halihita diobason. Dia adalah si rohani halak Kristen nang nadi huria Korin di hati hai. Ide dokon Apostol Paulus alai naeng ma pabotohonok tuhamu akadongan barita nauli nahu baritahu tuhamu najinalomuna nonggabe hajongjongamuna. Mana Injil itu rupanya? Mana kabar baik itu? Mana kabar sukacita itu yang kita terima di dalam Kristus? Yaitu Kristus sudah mati dan bangkit dan melalui kebangkitannya kita yang percaya kepada Dia pun akan beroleh kehidupan, kebangkitan dari kematian. Jalan dungat orang rai di hitate, alai songon nanidok ni Apostol Paulus toh halak Korin di hati hai di paratai nang dihita diobason di napina luas ni dibata hita marpesta Paskah. Menyegarkan terus, menyegarkan ulang sehingga itu benar-benar mengakar dan tinggal diam di dalam kehidupan kita. Apa sukacita terbesar orang Kristen, yaitu dia sudah beroleh keselamatan di dalam kebangkitan Kristus. Bahasa di parata Apostol Paulus simulak musito halak Korin di hati hai. Ainunga di paboa Apostol Paulus itu tonga-tonga ningulu ni haporsan nasida, dingulu ni parsaran nasida, alai di BG Apostol Paulus mah. Adong akapuda na manggugai nasida muse. Ada pengajaran-pengajaran sesat yang menggoda mereka, yang mengganggu mereka sehingga mereka mau berpaling dan berbalik dari apa yang sudah mereka pegang, yaitu keselamatan di dalam Kristus Yesus. Adong ma ajaran-ajaran nasian filsafat Yunani di hati mau memberikan pengajaran-pengajaran lain yang mau mengganggu pokok iman, pokok kabar baik yang sudah mereka terima dari Paulus tentang Yesus Kristus. Ada ajaran-ajaran dari gerakan-gerakan Yahudi yang mau mengajarkan pengajaran-pengajaran yang salah, yang sesat,
yang berlawanan dari pengajaran yang sudah disampaikan oleh Rasul Paulus. Alanido idokon ibana. Aisuyan mulana hu pasahat tuhamu na hujalo odo barita naulii. Naung mate do Kristus alanido sata hobartu natar surati. Naung tertanam do ibana gabe di pahehe diari patuluhon hobartu natar surati. Hanya dalam iman, dalam kebangkitan Kristuslah semua orang akan beroleh keselamatan. Alani nuang na tonga-tonga ning ngulutope di paratai nang di pesta Paskah na parjulo sadarion asa ido gabe unok no marga di hita gabe las ni rohan na tumibo di ngulu ni hita hala Kristen. Songona hudok ko di jolo nakin sukacita terbesar orang yang percaya kepada Kristus adalah dia beroleh kehidupan yang kekal. Tidak ada yang lain. Tentang kehidupan kita di dunia ini adalah menjadi bagian-bagian yang kita akan jalani dan hidupi. Tapi yang paling berharga diterima orang yang percaya kepada Kristus, dia menerima jaminan kehidupan yang kekal. Jadi kontakas di piopota. Asonang gabi olo behita guga ala ni aka pardalanan ni ngolu nata adopi di partikianon. Alanido dihamuna kamanginang. Di bagasan pesta Paskah sadarion, paingotok kita, ia haluau nang tajalui ikut terus di ta hangluhon. Ta peop jala ikon jongjok kita di atas ni haujahan ni haporsiaon nasi tongi. Jala ko parata-rata oto di tok-tok. Ay hola ro kanaborat, olodo gabi. Taboto ale ulu ita gabe lupa. Alani alani panggosa-gosa ni aka hamaolon ni nguluon. Sehingga kita menjadi mau kehilangan sukacita. Kehilangan kegembiraan akan hidup ini karena kita didesak oleh persoalan-persoalan kehidupan kita. Padahal sukacita terbesar kita pe namasa di ngulum las nirohan nang arsak pe marhaujunga di hanguluan na saliling. Apalagi mah di jamata jobason. Buhado hita manoktong para tarata khoni. Lani di bagasa todi pakobasion ni huriata hakayupe di tahun 2020 nomon. Laos ide terus di pasunggul hoti takamangina. Nah tuari tabaedo gowarni kegiatan di sekolah mingguta Bible Camp. Lalu dalam ibadah pembukaan saya menyampaikan firman Tuhan. Tapi salah satu pertanyaan saya kepada anak-anak sekolah minggu kelas 4 sampai kelas 6. Saya bertanya. Pertama, mana lebih sering dipegang oleh tanganmu? Alkitab atau handphone? Maka jawaban mereka semua adalah handphone. Hita pe molo husukuran waeng sarupa dua lustas ya dohot alus ni dak danagi. Unang-unang tiki marjamito no ngatong-ngatong mamuto nuaeng ibai musema live kan. Lalu saya bertanya yang kedua, siapa di antara kalian yang sudah tahu bahwa HKBP Jantung sudah menerbitkan buku ibadah keluarga yang dipakai setiap hari tengah-tengah keluarga? Dari 82 anak sekolah minggu yang kelas 4 sampai kelas 6 yang tunjuk tangan tidak lebih dari 10 orang. Neng dohonok kamanginang marsitutu mahita parata-rata hata ni debata tuaka yanakota. Saya katakan juga yang ketiga kepada mereka, belajarlah dengan sungguh-sungguh. Carilah ilmu setinggi-tingginya, sebanyak-banyaknya, tapi ingat firman Tuhan yang bisa mengajarmu menjadi orang yang benar. Alanido husuru diapil nasida hatani dibata sian 2 Timotius 3 ayat 10 natuari. Ingat, didokor di hatani dibata di 2 Timotius 3 10 ai nasa surati sini haton ni debatado
jala hasea mamudai. Hasea mamicang. Hasea paululihon. Hasea manogu-nogu di bagasan hati gora. Alanido dito di tahun pengajaran iman di tengah keluarga kamang inang huele kelek mahita saluna. Jika amang inang nanti mengharapkan berbahagia, bergembira, bersukacita melihat anak-anakmu sudah menjadi besar, berhasil dalam studinya, tapi membanggakan orang tuanya, ajarkan firman Tuhan setiap hari. Amin. Karena hanya firman Tuhan yang bisa mengajar mereka, menegur mereka, menuntun mereka kepada hal-hal yang baik. Sehingga seperti di ayat 17 dikatakan, asaripas halani dibata, hobas tunasa ulaon nadinggan. Bagaimana kita melatih anak-anak kita, sembari dia juga tangannya banyak memegang buku pelajaran, tangannya banyak memegang yang lain, memegang gadget, tapi tangannya juga memegang Alkitab setiap hari. Saya yakin anak-anak sekolah minggu sekarang yang sampai kelas 6 SD itu orang tuanya adalah orang tua yang tidak lagi gaptek, yang gagap teknologi. Saya yakin orang tuanya juga sudah lahiran tahun 80-an itu ya. Dan kita sagari inang palita resort lahir 80-an nggak? Halo teh, nganeng marhela mana kan? Apalagi yang anak-anak sekolah minggu kelas 6 SD sekarang orang tuanya itu pasti lahiran di atas tahun 80-an. Yang sangat tidak asing lagi dengan digital, dengan gadget, dengan ya alat-alat elektronik. Maka kita sengaja, Kabisi Jantung sengaja tidak menerbitkan buku renungan harian dengan bentuk hard copy. Tapi mengirimkannya dengan bentuk soft file, soft copy, digital. Supaya keluarga itu bisa menggunakannya. Targetnya atau harapannya adalah anak-anak kita semakin cinta akan firman Tuhan. Semakin rindu akan firman Tuhan. Karena dasar sukacita orang Kristen adalah dia yakin dia sudah beroleh keselamatan ketika dia percaya kepada Kristus yang sudah mati di kayu salib dan bangkit mengalahkan kematian itu. Ai mate Kristus disesa madosata. Bangkit Kristus kita beroleh keselamatan, kebebasan. Alanido kamanginang bohado hita mamerengi di tonga-tonga ni nguluta nuaeng. Songon na pinasahat ni Apostol Paulus tu hala korinon di parata-rata. Mula saya mula kula ko pakai istilah neng-nengi ulah kamu mamanginang da neng-neng mahamu manaringoti hatani di bata di tonga-tonga ni keluarga marsadasada. Alanina gabe barita lasiroha menjadi kabar baik bagi kita. Sebagaimana Paulus katakan di ayat yang keempat sampai ke-8 itu. Banyakkah orang sekarang meragukan tentang kebangkitan Kristus? Ya, sepanjang zaman itu akan terus muncul ajaran-ajaran yang meragukan tentang kebangkitan Kristus. Alanido pola di gorahon, pola di goari Apostol Paulus kepastian tentang kebangkitan Kristus itu. Di pataridah hodo dirina tu si kepas. Di pataridah hodo dirina tu nasa 12. Di pataridah hodo dirina tu 500 salak. Di pataridah hodo dirina tu si Jakobus. Dok tuaka apostoli. Itu menjadi saksi mata bahwa Kristus itu benar-benar bangkit dari kematian itu. Alani di pesta Paskah na parjuloon di pasunggul hotu hita. Jala dada holan asa taingoti alai asa hot hita jongjong di hajongjongan ni haluaon ima marhite-hite haheheon ni Kristus Yesusi. Ido unok, ido ipola itu menjadi inti yang terpenting menjadi kabar baik bagi kita di pesta Paskah hari ini. Alani maserikot dei ya. Ta parata-rata di bagasan guluta. Alanido dihamuna kamanginang lausianido rikot suatarotai tuaka sudut nauposoi asa dihanguluhon nasida. Na paduan sian hatari di bataon barita nauli tu hita
di pesta Paskahon nama jalo haluaon di bagasan haheon ni Kristusi taingot maka manginang di lehot do haluoni tu sudi halak termasuk tu halak termasuk kepada orang yang menurut dunia tidak layak menerimanya. Ise parjul nak kita hidokon guarni na ni jupakan di Yesus dong hehe. Isi tahe di turpuk teh, isi kamang yang di balkon. Siapa kepada siapa Yesus pertama sekali memperlihatkan dirinya setelah dia bangkit? Disebut oleh Paulus Kepas. Siapa Kepas ini? Isi si Kepas tahe. Hudok maho si Kepas ini isi taheon. Buat doa kaparopuan neng parheon ini namar sugut. Isi do tahe si Kepas. Adong ku hutu ada si Kepas sirait na julu. Awidangi. Gak ada yang tahu. Siapa Kepas? Siapa yang menyangkal Yesus? Siapa yang menyangkal Yesus manginang? Mang tahe. Kalaulah kita mengenal Petrus yang menyangkal Yesus itu. Lalu kepada dia Yesus pertama datang, kira-kira apa kita bilang? Indangin natari di pasuada honodo. Las tu sima Yesus ro parjulu dak patuti. Dan kita he. Dia sangat tidak layak harus menjadi orang yang dijumpai oleh Yesus. Kemarin dia yang mengatakan daku tadei. Lalu kemudian di ayat yang terakhir kemudian apa kata Paulus? Alai dipudi ni salu nai di pataridah do ibana nang tuau natardok tubu di naso. Siapa Paulus itu bagi orang-orang Kristen mula-mula? Siapa manginang? Sebelum namanya menjadi Paulus, siapa dia? Apa pekerjaannya? Ai hita mangulu tikini gabe hala Kristus itu Kristus hita mana nililian nei. Tapi kemudian Yesus memperlihatkan dirinya kepada yang seharusnya dia yang paling hina, tidak layak untuk berjumpa dengan Yesus. Sampai dia katakan dengan ungkapan perkataan na tardok tubuh di naso. Secara iman dia sesungguhnya belum menjadi pribadi yang layak menerima Kristus itu. Prematur. Naso tikina do pibana, hape nunga di dapoton Yesus. Ai molo prematur bodo tahe. Kurang umur. Tergodang ku hahurangan nyon ini do kan? Alai pada sirai pe prematur do memang. Alai do dokter bah. Dua kemungkinan orang prematur. Parjolo gelihian, tapa dua hon guguhian nina. Jadi bisa saja orang yang prematur itu justru menjadi yang lebih dang madoko tua udah. Paulus yang mengatakan itu. Saya yang dianggap masih prematur yang belum layak menerima kabar baik itu, belum berhak menerima keselamatan itu karena sesungguhnya di tengah-tengah pekerjaanku mengejar orang-orang yang percaya kepada Kristus, justru di situ aku ditangkap oleh dia. Nuaing akamanginang law sido dohoron natu hita akamanginang. Di sada partikian pajupang maau marpungu dohot aka nanaing partohonan situa. Tang pola hupa buat di hakayupi diaon. Alai di tikina marpungi nasida topu mahusuk kutu nasida. Atong di rohamu. Bohado pakilalamu. Molo adong siak kamu. Naso majalo tohonan rap dohotamu. Dimasuk suku. Bohado di rohamu. Moladong siak tonga-tongamu. Nasoram majalo tohonan dohotamu. Lalu mereka mulai pelan-pelan memberikan perasaannya, pikirannya dan pendapatnya. Tapi semuanya
bermuara kepada pandangan teman-temannya yang mungkin tidak menerima tohonan hasil Tuhan itu bersama dengan dia. Maka di akhir percakapan itu lalu saya katakan, justru dari pertanyaan itu saya mau mengajak kalian semua melihat apakah kau sudah merasa layak menerima jabatan wibawa hasil Tuhan atau tidak. Ahal yang lohok kunak siania akan menginang disenhatan di baton. Kita juga harus melihat, harus seperti Paulus ini mengatakan, saya pun sebenarnya tidak layak menerima keselamatan itu. Saya yang dianggap masih terlalu cepat lahir. Secara iman belum ada yang diandalkan. Saya justru dulunya pengejar orang-orang percaya kepada Kristus. Tapi Kristus melayakkan saya dan menangkap saya. Kita semua yang hadir hari ini, yang bersukacita merayakan pesta Paskah, merayakan kebangkitan Kristus, dan melalui kebangkitannya itu kita beroleh keselamatan, kehidupan yang kekal. Lihat, itu bukan karena kita layak menerimanya, tapi karena Tuhan melayakkan itu kita terima dalam kehidupan kita. Sotung adong hala Kristen merasa karena dia memang sudah layak menerima keselamatan sehingga dia diselamatkan oleh Tuhan. Tapi Tuhan yang melayakkan kita. Kalau dari sisi kemanusiaan layakkah Petrus menjadi seorang rasul? Tidak. Karena sebelumnya dia sudah cacat. Molo parbolaon ngatulu hali kartu merah mana kan? Dan kita tulu hali persua di mana Yesus adalah martahua malu. 3 kali dia kena kartu merah. Kalau peraturan sepak bola itu sudah dilarang bermain bola seumur hidup. Tapi dia menjadi justru ya dasar berdirinya gereja. Paulus yang sebenarnya sangat tidak layak menjadi seorang rasul. Alani dekon di mana? Alai nadiau nuaeng sian asir rohani di batado. Ubahen nadapot. Karena anugerah Tuhan saja. Sehingga aku beroleh keselamatan itu. Hanya karena anugerah Tuhan sajalah saya bisa menjadi rasul Kristus. Karena saya tidak layak menerima itu. Jadi hitap yang akan menginang keberingot tado hadiriot tadi. Jangan terlalu lelah melihat orang lain. Jangan terlalu lelah melihat orang lain layak atau tidak layak. Tapi lihatlah diri kita masing-masing. Kita sebenarnya juga tidak layak tapi dilayakkan oleh Tuhan. Sehingga kita tidak peduli persoalan ketika ada orang yang menurut ukuran kita sesungguhnya belum layak. Tapi Tuhan tangkap dan layakkan. Harus itu yang kita terima. Dan jika itu kita hidupi, apa yang luar biasa mengingat. Allah nido dokon apostol Paulus, Allah dihilalai bana do, sian asini rohani di batado ubahin nadapot, jaladang nama gopo asini rohana natuawi. Dia berani katakan, ai gumodang do nahu ulahon sian nasida saluhutna. Aku mengerjakan lebih banyak dari yang mereka kerjakan. Kenapa? Saya merasa ini sesuatu yang luar biasa. Yang tidak layak dilayakkan oleh Tuhan. Jadi malah hudok kope. Dan nagabe Paulus juga bukan mau menyombongkan dirinya. Tapi dia mengatakan bagian dari penghargaan atas anugerah Tuhan itu. Dia tidak pernah lelah untuk melakukan pekabaran Injil. Sampai di penjara. Sampai dia aniaya. Dia tidak menganggap itu menjadi sesuatu yang persoalan dalam kehidupannya. Parsi jantungnya ngai bawa raya tengah udah kan lagi kan prematur doa kan. Sampai sonari mau martelepon na tua-tua nama nubuh nau. Saya ulo dope talsu siapa mangan nama nukus songonon. Minum susu dope hoamang ini tuh. Ngadong pe parumaimu para dihuni unang pala suku-suku be. Ngamangak koamang. Kenapa? Karena dia yang tahu persis bagaimana saya sejak dilahirkan. Yang lahir dari seorang bayi yang prematur. Yang tidak pernah lagi dianggap waktu itu akan hidup. Sudah diletakkan terpisah karena dianggap toima. Itu bapak nahina pengedok kon asal mainung sehat. Anggo poso-posei saguru di Tuhan iman. Tapi kemudian ada seorang ya, yang melihat perawat melihat ya nasalili lima jari-jari kuninna. Ya, mungkin kita sudah pernah lihat bayi prematur umur 7 bulan narwan kan? Dang jol maberengon.
Lalu dengan merasakan itulah saya, ya ini menjadi kesaksian. Dengan melihat itulah, kalau memang Tuhan bukan Tuhan yang mengizinkan, maka saya tidak ada sampai hari ini. Kalau Tuhan memang tidak mengizinkan, maka tanggal 27 Juli tahun 1973 saya sudah dimakamkan. Tapi karena Tuhan dengan kasih-Nya mengizinkannya. Sehingga itulah yang memang secara pribadi yang saya terus rasakan. Tidak akan pernah merasa lelah melakukan apapun. Karena anugerah Tuhan. Hita pe iko songon itu. Amanginang. Amin. Amin. Iko berengot taru buadu belgani pasu-pasune di bata di sini. Alang itu songon ruas nih HKBC jantung. Monotabaya di tahun 2020 nomon gabe gua nitai jargon, slogan, penyemangat, motivasi. Kalau kita pesta Paskah sekarang, kita lihat memang benar karena anugerah Tuhan sajalah kami semua layak menerima kehidupan yang kekal di dalam kebangkitan Kristus. Maka hidupku harus lebih lagi dari sekarang dalam kehidupan ini. Amang Inang, mari kita buka dulu ayat yang ke-58 di akhir dari pasal 15 ini. Di Hata Batak, Moloboi, kita buka. Ahadi dokon Apostol Paulus di sini. Di ayat 50 lui di dokon songonon. Au mama jahod di hitate. Ope hamu akadongaku nahina holongan. Marsi hohot jala somu bau mahamu. Jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ai di boto hamudo. Dang magopo. Halo jamuna di bagasan Tuhani. Jadi jangan pernah merasa kemarin itu sudah menjadi puncak dari semua kehidupan kita. Setiap hari terus harus menjadi puncak kehidupan. Tidak pernah merasa sudah cukup untuk melakukan sebagai balas dari kebaikan Tuhan. Jadi mula hudok konon selamat Paskah alusta HKBP jantung marpuratak. Ini udah. Nah tahun ini harus marsi gorgor. Lu bisa nama marsi gorgor ikon? Tahun 2020 itu aha musayang parita serait. Ajaran itu dido musehita. Aha semangat tadi. Lani tauji majo. Selamat Paskah. Songonna somar purata deh. Selamat Paskah. Tabai jo tangat tay ti. Ai gue udah kia depi ulau tahun 2020 nomon, anggodang mar purata selesai deh. Hak selamat Paskah. HKBP Cijantung mar purata. Bahasa mar purata karena kita semua dilayakkan Tuhan. Hanya karena kasih-Nya sajalah siapapun kita menjadi penerima anugerah keselamatan itu. Amin. Martang yang mahita. Melihat madiho Tuhan. Nunga tung di basa-basa ko pasupasum di ngulu nami sadarion. Di paloso hami bongo tu bagas joromon marpesta makalason ari hahehiomi. Aisyani mahuboto hami Tuhan. Marhiti-hiti haheo musyan namate. Gawi parjabar hami di hanguluan. Ala nunga di paluaho hami. Sian subian idusai ima hamatiani. Dada alani hatamau nami gabe hujalo hami. Dada alani malo nami. Dada alani dinggan nami di adopanmu. Alai alatung asini rohamdo. Nama hami majalo haluauni. Moliati mariho Tuhan. Marhiti-hiti hot mahami jong-jong di hajong-jongan ni barita nauli natutui. Imaholan marhiti-hiti hahir ni Kristus ido. Gabe dapotan haluaon akan aprosia di ibana. Jelasip di bagasan ni. Lam argama di hami pakokopomi. Hami naso patut majaluhian. Gabe perjabar hami di situhan. Siani lam marsidutu mahami. Mamake ngulu nami. Laho mangulahon parsuromu, mangulahon lo maniroham, songon balos ni asini roham naku jalohami. Yang marnalu jahami, mangulahon lo manirohami, gari adalah marsidu tuhami Tuhan. Lo bisa napatut ulah horon nami, hupatu pahami, songon pangarga horon nami di pakokopomi dihami. Ali pasu-pasuhon mai dihami Tuhan, di ruas ni huriam HKBC jantung, narapami marpesta Paskah sadarion. Asalam patari di ngolu nami marsada-sada. Di tongani keluarga. Nang di tonga-tonga ni huriam. Moliati madiho Tuhan.
Oma soba elek nami, tangihon ma'lani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita, laus tapasahama pediata do panupakyota tu ulaon sosial ta. Yesus,
Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haruan salut sileo leo na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hu pasahat hami masya na nilihon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jar ramoti, asa hu parasyak kami pelianon, pati bulon harajaon muli totongan huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hut ada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami jala parasi roha, mauliate marohanami jala pujian nami ho, ala naung di tubuh hoko hami pa dua halihon sian godang ni asini roham, tu pakirimon namangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabi si palua, jala si pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami si ihut tonon nami. Namarlas ni roha do hami noaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banuator. Dang mabiar be hami mida hamatian dot soropna, ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugui. Ibana do manogio kami sian hamatian tu haheon sogot. Alani ubahen hupangido hami, saya si maroham, patugu maha porsion nami maniop barita naulii, asa unang ganggu rohanami, dinahu bolus hami hamatiani, saya sungguli marohanami doh rohani dongan nami, asarap hehe hami sian parrohaon naburuki, asa tarulah kami parangi nai baru, saya pasu-pasu mahuriam, dohot parbarita nauli, nama maritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan nabi dim roha, jala hehe siad dosa nabi. Sai papos marohanami maka porsiai, nong mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu. Sai pasabam jala pamalum marohanami. Topa marohana ias doktor dina marsiohot di bagasak kami, asa tarhajong jokok kami, naung pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli ma pakirimon na mangulu di hami, asa tarapul rohanami marningon akadongan nami naung jumolo nyalapmi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasianganon. Saya apuli ma akan amatian, nadangol, napogos, naso marina, akan balu, dohot akan malungun tu Banua Gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen aliama nami na di Banua Gijang, saya pinerbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malo meniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesama dosa nami songom panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disordakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Mana paling mantap Tetagani? Terserah Tetagani. Mana paling mantap? Amin. Terakhir. Kan terakhir katanya. 55 katanya, 55 bukan di 55. Kemudahan. Permintaan di Tetagani. Baik. Ayo. Ayo tulang tuh. Kemudahan.